Nyob zoo, nyob zoo sij hawm tshiab daim video tshiab rau txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces kuv yuav los qhia nej ua nim no clip cake no na yom, nws yog cov cake uas nim no peb tsis ov tab sis peb muab coj los thoj na yom, ok. Ces xuaj pab xoom no ces nws yuav muaj yog yim yam nkaus na, tab sis kuv muab coj los tso nyob ua ke rau hauv no lawm. Lais la iaj no ces ib pliag kuv mam sau rau hauv qab na yom, ok. Ces qhov no ces kuj yog ob yam peeb coj los nyob ua ke na, rau qhov tias qhov no yog peeb xav li a nis pab xoom thiab peeb cake yom. Ces nim no tom no ces yog yim lub qe na. Los rau ntawm no ces yog 600 nkalam nim no yog mis yom, mis tsuag na, ces ntawm no yog roj 125 os. Yog roj no ces koj xav siv roj los tau, koj xav siv nws los tau, tiam sis roj thiab nws no ces nws muaj qhuam xib taj taaj zog me ntsis, koj khwv li tias roj no ces nws tsis tsw qab npaum li nws, tiam sis nws no ces nim no nws tsw, thaum koj ua tawm los nws tsw qab dua, tab sis mas thaum lub sij hawm yog xus mus twb thaum yus ua tsis tag koj muab tso rau tub yees ib pliag koj rov qab los ua no ces nws yuav xev tua na yom, ok, ces nws yuav khov na. Ces nws yuav khov ces nws yuav tsam tua pes kob ces nws yuav muaj teeb meem me ntsis ntsis rau koj, ces koj xav pov ua roj los yeej tau, koj xav pov ua nws los yeej tau. Lawv tej nyob ntawm koj nyiam na yom, tab sis nyob rau kuv hab ces kuv tsis tshua nyiam neb mus rau nws rau qhov hais tias nws no ces nws muaj ntsis muaj teeb meem ib yam li kuv hais ntawd na yom, ok. Ces peb los lwm ua kiag os, kuv yuav kom niam laus Nruas yog tus los es tshem es los loo mus ua na, ces kuv hnub no ces kuv thov los ua admin ib zaug yom, ok. Ok, qhov no ces kuj yog tias niam laus kuj yuav los pib ua kiag tam sim no mus na. Ces clip cake no ces nws tsis muaj ib qho dab tsi nyub nyaj li na. Txhua tsav txhua yam no ces koj muab lub me los li los tso. Clip cake no ces txhua tsav txhua yam ces tso nyob ua ke tag nrho na. Ces lawm toob caj khoom leus na yom, ok, khoom leus ces kuj khwv li tias muaj qe, muaj roj, muaj mis, muaj kij vanilla, tab sis hnub no ces wb tsis muaj kij vanilla na, rau qhov tias kij vanilla tag yom, ok. Ces wb tsis rau rau yog tias nws tsis siv los yeej tsis ua cas, tab sis mas yog tias koj muaj no koj siv ces nws yuav tsw qab zog me me no nkaus xwb. Ces qhov no yog roj, yog mis thiab roj thiab qe, ok. Ces qhov leus ces nws muaj peb yam muab sib tshooj kiag tom koj. Ces leem caj tag khoom leus ntawd no ces, leem caj tag khoom leus no ces nim no koj yuav los nchuav peeb rau hauv tib si na. Txhua tsav txhua yam. Tus xuj no nws ua yooj yim xwb yom. Ok, ces nyob rau no ces muaj ob yam peeb thiab nws muaj ntsev tib si nyob rau hauv no tib si os. Muaj nab tas thiab yom, ok, ces koj yuav los nchuav nab tas tso rau hauv no thiab. Ces koj yuav muab nws do li no na. Do kuj tsis, cov no nws tsis muaj tub qau ib yam li khev yom, koj do sab twg tuaj tau, koj ua cas los tau tag nrho, do ib yam li yus do a ham noj tuaj pais xwb na. Koj do kom tsoom kuj koj pom tau tias nws tsis cov tua pes kob lawm na yom, ok. Kom tsoom kuj cov peeb nws tsis cov tua pes kob li no lawm no ces li no los nws yeej tau yom, tab sis mas koj lawv muab nws coj mus lim ib zaug thiab na. Koj ua nws tas no ces koj lawv muab nws coj lim li no. Koj lawv muab nws coj lim ib lim phwj qhov kom nws nias lawv iaj li na yom, ok. Yog tias koj lim peeb no ces nws yeej muaj qhov, koj lim nyuaj zog me ntsis nws tsis zoo nkaus li koj lim dej kiag os, ces koj tsum lawv muab ib rab diav yaav no coj los do, txhob muab diav hlau thiab tsam ib me pliag ces koj Ua rau yus lub lim lim no nws ho muaj qab ces nws ho poob ib thooj ib thooj rau hauv ces tus nws tsis zoo nkauj. Qhov no yog qhov la iaj na yom, rau qhov tias cov diav bakery no ces koj siv cov diav silicone zoo zoo ib yam li dab wb siv no na. Hauv qab ces nws tawm pab mas li no. Ua ib yooj yim xwb na, ua yooj yim nco qab ntsoov saib kom cov yom. Yog tias koj yog ib tug niam tsev koj xav noj menu cupcake no thiab no los koj nco qab ntsoov saib kom cov na, kuv mam li muab tso rau hauv, kuv mam li sau xuj tso rau hauv qab tib si thiab yom. Cov es nws tseem tsav tua pes kob li no na, ok, ces koj pab nyab nyas muab nws ua kom nws yaj kom tas, yog tias thaum xub thawj yog nws yaj tsis laib li lawm no los koj tsis aus nws li na. Muab nws coj mus ntxuav kiag pov tseg xwb es nws thiaj li tsis dawm yuav kev yom. Nws thiaj li thaum koj ua lawm koj cov cupcake los nws nab thiaj li nias thiab. Tsis tas ntawd los nws thiaj li tsis muaj qhov tias koj noj es peeb tsoom phoo qhov ncauj zov zaws no na, ok. Los yog tias nws yuav khov ua qog ua ib lub ib lub li ntawd, ib qho siav ib qho tsis siav na yom, yog cov peeb khov ua qog no mas nws tsis tshua siav yooj yim li os, cov uas nim no nws tsis khov. Ces yog hais tias koj siv cov no ua ke los yeej zoo, tab sis thaum yus coj los noj nws yuav txawv rau thaum yus coj los noj kiag. Ces yog tias yus ua li no laib no seem qhov twg thiab nqis tsis tau ntawm lub lim no rau hauv no xav ces muab coj mus ntxuav kiag pov tseg, yus txhob khuv xim nws yom. Qhov no ces kuv coj mus ntxuav pov tseg xwb os. Ntawm no ces yog kuv siv lub yias, lub yias no no ces nws nyob rau lub yias hais tias yog lub 3 pos na yom, ok. Ces lub 3 pos ntawm no no ces yog tias nej muaj lub xim dawb nej siv lub xim dawb los kuj yam zoo, tab sis kuv tsis muaj lub xim dawb ces kuv yuav lub xim dub ces kuv thiaj siv lub xim dub na, ok. Ces cov nej pom ntawm no no ces yog pleev nws tha nws me ntsis phwj qhov kom hav xam nws yuav phim lub cov lawv khwb no kom nws tsis txhob piam yooj yim na yom, ok. Ces hauv no ces yog qab lauj kaub, kuv coj nej tso hauv qab lauj kaub no. Ces yog peb cov yias no thiab vib thi thoj no no ces peb yuav siv fais me ais, tsis pub kom nws lwg dhau lub qab yias li na. Lub yog tiag mas lub tau kev no nws, ok, peb siv li no yom. Ces peb tos kom nws kub kiag no ces txhob siv rab diav hlau los yog rab diav uas nim no kom nws muaj qhov yuav kos tau lub qab yias no to yom, rau qhov tias lub yias no mas nws tsis zoo li peb cov yias kib zaub thuaj pais uas peb yuav tas thoob tab laj na lub no na. Lub no yuav siv los ua li no los tau, siv ua fawm kauv los tau, ua txhua yam los tau no, ib yam Thaib hais tias kib qe tsis rau roj los yeej laib na yom. Tab sis mas peb txhob siv rab diav ntawd vim rau qhov tias nws yuav muaj qhov kuam ces nws lub yias to. Ces tau los siv rab diav zoo yam ib rab uas wb siv siv no na. Tam sim no ces dej kub yom, tsis yog lub yias kub ces peb yuav los rau rau. Ces koj hais no ces koj tso los rau ces koj maj mam muab koj lub yias keeb na. Keeb li no kom thuaj lub qab lauj kaub. Ces koj rab diav. Ces thaum nws thuaj qab lauj kaub lawm no ces koj muab nws coj los thoj li no. Ces yog tias thaum no koj pom mas nws nias li no yom, tab sis koj xav kev zoo. Ib pliag yog tias nws pib su li no, pib ua pob qav kaw su zaws no tuaj ces txhais tau tias koj daim peeb nws pib siav lawm na. Koj daim peeb nws yeej pib siav los lawm. Ok, ces no ces txhais tau tias siav tas na. Ces koj mam muab nws coj los nchuav li no. Yog tias nws ho tsis los no, tej daim nws ib yam tias koj ua ntev zog lauj ces nws tsis los lauj no ces koj tau muab nws nyob tshum ntuj ntsis ces ntawm no ces txhais tau tias nws zoo nkauj na, tab sis tej thaum yus maj maj thaum koj tso txawm nws tsis zoo nkauj no, koj tso lawm nws no no ces thaum ua kub no koj txhob kov, koj kov tias nws piam nws ntuag. Koj tso nws no koj tsis txhob poob siab tias tsam ib pliag nws ua no tas li nws tsis ua vim yus yeej tov peeb los zoo na yom. Vim yus yeej tuav peeb los zoo ces ib pliag nws txias ces koj mam los muab nws pham no ces nws tsis ua cas li no na. Yog tias koj thoj kom lawv daim zoo ib yam daim no ces zoo nkauj tshaj plaws yom, ho tej daim zoo ib yam daim no no ces yog koj thoj lawv ib nyuag kub hnyiab zoo li lawm no na. Nej saib thaum nws txias ces nws zoo ib yam daim no, daim no yog daim paj tais tso tsis tshua zoo nkauj yom, tab sis thaum nws txias no ces yus nyiam rub nws li cas ua li cas los nws tsis ntuag li na, vim tias yus xuj peeb los nws los lawv zoo zoo na yom, nej tsis txhob nyuaj siab. Muaj tiag ces tso ces yuav tsum tso kom lawv zoo nkauj ib yam tej daim no, tiam sis mas lub sij hawm mas yus maj maj na yom, yus maj maj ces yus yuav ua tsis zoo nkauj xab mem pais li os. Ces kav liam, nws nyiam nyob li cas los kav liam, tsis ua cas li, tsuas yog nws txhob poob hauv av xwb no yom, ok. Nws tseem nyob rau saum yus tus tav kes no ces thaum tau ces yeej ok no na. No ces peb los saib Xom Nab tus neeg thoj cov khleb kheev no na. Yog ib tug neeg zoo nkauj no. Yog tus neeg zoo nkauj, yog ib tug niam tsev khov kho, yog cov niam tsev 2023 na. Cov no ces nws keej tshaj plaws, ua zaub mov noj los keej, cheb los keej, ho ua hauj lwm pab kwv pab tij los keej, pab neej pab tsav los keej, mus rau saum phooj saum ywg los keej. Ho nim no leej twg ua tsis haum yus siab los cem neeg keej no na. Cov neeg keej txhua dab no kuv qhia nej tias nws tsis yooj yim os, tsis yog tus neeg hais tias yuav es nim no tso yus mus yooj yim es yus yuav ua txhaum los yuav mus dub txig, ua txhaum ces yus tsis mus dub txig na cov neeg no. Leej twg ua txhaum nws ces txhaum plaub loj mus nkawd tseem loj tshaj rau ib rooj plaub mas. Ces nco qab ntsoov ceev faj thiab. Tos tas zej tas zos lawv ho vaib cais rau cov neeg no tias ua zaub mov noj los lawv vaib cais, saum kwv saum tij los lawv vaib cais, hais plaub hais ntug los lawv vaib cais, muaj mob muaj nkeeg ib puas tsav kaum yam los lawv vaib cais rau yus. Ua ib puas tsav yam yog tias yus tawm npe yus tawm suab ua ntej ces lawv yeej tias ok koj hais yog lawm no rau yus los yus yeej muaj peev xwm os. Muaj peev xwm saum zej saum zos los lawv cia yus los ua nais npab lawm no ces tej zaum yeej yog yus lub peev xwm yeej ok thiab. Tso dag mas kuj lam tso dag ntawd, tiam sis laus lawm cov peev xwm no yeej tsis yog, yeej tsis lam yog khoom khib kaij kiag na rau koj siab. Ua qhov twg ces yog qhov ntawd no ces yog cov niam tsev no tiag na. Qhov no tsis yog qhov zoo yam li Tub Xyooj daim video no hmo Kub thiab nyab Kub lawv sib nrauj na. Nyab Kub lawv mas lawv heev kawg, tiam sis mas thaum sib nrauj tas no ces yuav muab tsheb muag vim tsis muaj neeg los tsav no. Ces yuav muab muag. Qhov no tsis yog qhov ntawd, qhov ntawd puas lub los yeej yuav tsav kom tas. Leej twg xav lam nrauj yus, nrauj yus ces yus laib tshav tsheb tsav txhua lub kiag. Thiab qhov no qhov kab ces tsis tshua nyob tus txiv pes tsawg. Rau qhov tias tos tsis tshua nyob ntawm lawv los lawv yog cov neeg tsis tshua nyiam tawm mus ua hauj lwm pab teb pab chaw, lawv tsis yog, lawv muaj lawv txoj hauj lwm ces lawv pheej muab yus tso mus ua, tso mus ua txoj niag hauj lwm pab teb pab chaw na. Lub zej lub zos muaj teeb meem los lawv hu yus, ho lub nim no kwv tij neej tsa muaj teeb meem los hu yus no na, yog ib family muaj teeb meem los hu yus no ces ua ces lawv tsis tshua hu yus tus txiv na, rau qhov tias lawv tsis tshua nco qab txog yus tus txiv. Thaum thawj ces lawv ciaj siab rau yus tus txiv koj daim koj laj. Ces lawv hu yus tus txiv ntau dua ntag, tiam sis hu mus los ces yeej tawm yus ntsej muag nkaus ces lawv paub tias nws niag txiv twb ua tsis tshua laib no ces lawv hu yus ntag. Ces lawv muab nws tus txiv tus xov tooj muaj ntsis delete delete tawm ntag, cov txiv muaj ntsis tsis tshua xav ua lwm saum kwv saum tij lawv pheej muab yus thawb mus ua qhov nyuaj ntawd ces nim no saum kwv saum tij muaj plaub muaj ntug lawv cav tsis sab laj nrog yus cov txiv thiab lawv cav sab laj nrog yus thiab. Tso dag mas lam tso dag si yom, tso dag kom peb tsis txhob laj nyob xwb os. Xam los cov clip thoj li no ces kuv qhia rau nej tias tej zaum kuv yuav los muab xaus no na. Yus muab thoj li no cia no lawm no ces koj yuav le muab cia ib nyuag pliag kom nws txias os. Ces thaum koj cia ib nyuag pliag nws txias lawm no ces koj mam li ua, koj mam nrhiav xaib coj los rau yom. Ces ib me pliag no yog tias kuv rau xaib dab tsi no ces kuv mam muab coj rau, kuv mam li los qhia peb ua xaib dua toj pais nyob rau lwm daim video tshiab os. Xam los daim video no ces zoo siab thiab ua tsaug ntau rau koj tus los caum saib kuv na. Yog tias koj yog ib tug neeg nyiam ua qhob noom thiab nyiam ua zaub mov noj thiab, nim no nyiam xaj khoom nyiam yuav khoom nyob rau sab Nplog teb los yog sab Loob Xas no no ces tsis hais tias ua paj nyiaj, tsis hais tias ua khev, tsis hais ua qhob cij, tsis hais ua zaub mov noj ib puas tsav kaum yam na yom, koj ua dawj ntawm wb viv ncaus tau na. Nco qab ntsoov xuas nws pib view, zoo siab txais tos koj.